Wedding ga yakkarobang tau mate, makkada ka de nawedding. Madosa itu anak ko nakkarobang tau matena. Sapi mi tu yakkarobang. Paham ni? Iya, aja maneng ka tau mate mi yakkarobang. Iya ko tau mate ipakkaroba, cocok ni. Nah, paham ya? Jadi sapingnge mi tu yakkarobang. Iya, tania tau mate. Iya ko tau mate ipakkaroba iya senna. Nah, jadi itu dia yakkarobang. Jadi ko bicara ogi ya, Pak. Apa magai? Saya sudah pernah dapat di Facebook kalimat itu naik. Nangka moki ko Facebook e. Makkeda anak yang durhaka adalah ya, anak madoraka ya makkarobangengngi tomatoanna. Manessa cocok iya, de nasalah. Pak tomatoanna nakkaroba tania sapi. Iya kene makkeda napakkaroba, itu baru tidak masalah. Jadi, ko menurut pangulutta Imamta Syafi'i, de nalettu karoba lokko tau matewe narekko degaga wasiatna. Jadi iya makkokko apa, akkibua memeng ni wasiat. Iya matu ko makkaroba ite. Na makkarobaki, podangi anakta, atau tuli takkaroba, tapodangi anakta. Iya ko makkarobaki, tapodangi kalena. Pole kami mate-mateku baja sangadie. Nadapi wettu akkaroba makko nang kemudi mu masagena. Paccotokka makkaroba. Wajareng anak. Ko pole mate-mateku. Nah, ko makkaroba anakta na untuk kita, itu sudah selamanya sampai. Karena sudah menjadi wasiat. Nah, atau de takkaroba nasaba de tamampu, tapodangi anakta. Enak, de to makkaroba nasaba de pagaga maka de pernah to masagena nak. Tapi melo doanga mamagi-magi matu, mate kamaka baja sangadie mu madeceng-deceng nak mangka dallemu, nadapi wettu akkarobang. Patama tokka. Lettu ni tu, de pe napakkarobaki, de namadosa. Tapi iya ko engka dina napatamaki, dapat pahalanya. Nasaba engka wasiat. Magai, na Imamta Syafi'i napake musti ada wasiat. Nasaba engka sara'na karobae. De nawedding ipakkaroba tauwe tanpa seizinnya. Engka kamma tau kui Malaysia monro tomatoanna atau ko Kalimantan monro tomatoanna, melo patami asenna ko makkaroba na tuo mopi to. Melo moki asenna napatami tapi de napodangi, de nawedding. Mesti podang. Makkeda, "Meloka tu patamaki makkaroba." Iya ko makkeda, "Masih je nangka." Melo ni tu bahasana mi tu. Iya ni ko makkeda, "Aja." Aja. Ayo ko makkeda, "Alhamdulillah, Nak, terima kasih banyak." Assani tu. Mesti podang, de na cocok isubbu-subbu. Makkeda aja ni podang ambo ipatama bawani makkaroba. De nawedding, tidak sah. Harus ada pemberitahuan ke yang bersangkutan. Kecuali engka wedding tanpa nama atau karena Allah. De niteppu asenna, tapi ipodangi. Makkeda meka tu patamaki okko makkaroba. Tania tu settawoki tapi idi upatama. Tanpa nama mi. Karena Allah. Boleh. Iya. Ndak masalah. Iya. Jaji de namarigaga ko engka kutu karoba makkeda karena Allah. De namarigaga tapi tabici ipu imang. Meloi maggere, makkeda iyanu iya tu karena Allah. Tapi asenna ko maggere ko matu. Kan jadi masalah. Iyana tu nakkeda tapadita. Mureppai situ imangnge makkeda niga iya karena Allah. Patenni ko gere, tauwe mi musuro. Berarti podangi asenna. Makanya maka lebih baik oki bawanni asenna. Atie mi nonro iya tu. Selesai persoalan. Kebiasaan itu tuh. Jadi, tapi de to paka-paka ko laleng bata pake makkoro di. Pakai tanpa nama karena Allah, itu pagaga. Sebenarnya boleh, tapi kalau menulis nama kan imang suruh gere. Di seti di pu imang, de itu nawedding mala saro gere, ko karoba. Naharangang itu tau panrita mala saro gere. Iya, tapi wedding yale daging, tapi de nawedding mala saro gere. Jaji aja takkeda, alengi saro gerena pu imang. Aja to takkeda, alengi tama gerena. Pak mega toje tu tau makkaroba nalengi pu imang na ulunna sapingnge nalengi. De to nakkokkoe. Hah? Aja lalo na ulunna talengi, mana kaji ulu sapi memalengi pu imang. Natanru mi tu na buku e, isi. De, alengi juku khasna, tapi aja na makkeda tawa gerena, sedekah atau hadiah. Iya ko sogi pu imang, akadaki hadiah, engka memang moko tu sepertiga. Iya, kan sepertiga hadiah. Kakamma tau sogi okko laleng bata de nakkaroba bawangi daging. Boleh hadiah, wedding tilo jupandang hadiah. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro talai di tataroi. Maka wedding ga mabbenni. Dulu pernah ada yang melarang bermalam. Karena Nabi itu pernah mengatakan, "Jangan disimpan daging kurban ini. Sedekahkan." Magai, nasaba makurang ladde tau makkaroba, na mega tau butuh. Depa na mampu selleng ero kasi, depa na siaga. Pada ni makkeda, nappai eppa tau makkaroba na 300 tau butuh daging. Oh ya, bagian aja mutaroi. Tapi iya ko megai tau makkaroba, na de tona nasiaga butuhkan daging, wedding pabbenni. Iya. Engka to biasa tau makkutana ko gurutta makkeda, "Wedding pabbenni daging karoba," tapi engka kebbi gurutta nasa tau sekke ladde iya tu, Puang. Makkeda gurutta, de na wedding naliwa tellu ngasso, paja ni makeddi. Pak na bagian ni. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya upasengi dalam masalah kurban tadi, wedding yakkarobang, ipatama senna tau mate makkaroba jika ada wasiat. Menurut pendapat Imam Syafi'i. Iya ko alena pangulutta Abu Hanifah, ada wasiat, tidak ada wasiat, tetap sampai. Ah, iya na mega napake tau. Pangulutta Abu Hanifah. Ya, Pak, iya tu di, saya kan di NU, Pak. Kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah itu di NU menggunakan empat mazhab. Jadi iya tu idi Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya tu ipake. Jadi iya nengka mo iya eppae ko ulama palaba ni eppae, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal. Itarima ni iya tu. Karena ini masailul arba. Masaworo ipake pendapatna, penjelasanna. Iya nengka na Imam Syafi'i gi makkeda, ipake. Imam Malik gi makkeda, ipake ni iya tu. Imam Abu Hanifah ga makkeda, ipake tu. Cuma dalam persoalan ibadah, lebih cenderung kami menggunakan Imam Syafi'i. Nasaba iyaro Imam Syafi'i tau hati-hati ladde. Oh, tau matika ladde. Namo massempajang de to nawedding naliweng katellue kedo. Pada ko to makkakka ku Imam Syafi'i aja lalo nakko limaewe. Iya, ciddi, dua, tellu, eppa. Batal ni. Apa bergerak besar? Ya ko mata, ko ya banna pajjello mu pakkohi. Namo ka 10 iye kedo-kedo makko, de namarigaga karena gerakan kecil. Pada miko ka tau massempajang tuli mappidi-pidi matanna makko, de namarigaga tu. De nabatal sempajang aja takkeda maeng tuli kedo-kedo matanna makko. Batal, de na kedo, kedo yang tidak dianukan. De namarigaga. Timue kedo to ko mabbaca, de namarigaga. Sibawa ero lemma rupa ko kedo yawa de to namarigaga. Iya. De nabatal. Iya miro, iya ko sesa e namaraja na bateta kedo, ko Imam Syafi'i dalam satu rukun itu. Tidak boleh lebih. Iya nalebbi na tellu batal. Iya ko ulama laing ede, iya ko kedomu de tu muattungkai makkedo bettuanganna mappedeceng. Iya natu ampai ko itai imanna Mekkah. Weh, kedo pagako mattarawi. Pura sigetta sarubangnge makko alai pakkoasi ina maka kedo. Memang pakai pendapatnya Imam Abu Hanifah itu. Tidak sih masalah. Jadi kami di Nahdlatul Ulama pakai itu. Jadi itu ampai. Aja takkeda magi jero NU na makalade ga rupanna. Engka to makkoe, engka to makkoe. Memang nasaba iya tu eppa e ulama napake maneng pendapatna, bettuanna napalaba maneng moko, engka napalabai. Iya poko Muhammadiyah de. Nasappai kega kaminang matedda haddesa'na, kega kaminang masyhur, nalani iya tu siddie, na iya tu napake. Ina tu yang payasa tarji. Ah, rapai jolo, nasappai, oh iya haddesa e makko, iya maddesa e, oh iya haddesa paling kuat e. Nalani iya tu. Tapi ciddi mi nala, iya tu ampai Muhammadiyah mappamulai pusat lettu ranting, ko massempajangi pada-pada maneng. Iya, maga batena katabbere, maga batena tettong nisseng, nappa najelli naseng Muhammadiyah. Iya. Nasaba nissengngi, apa pada-pada manengngi. Yo ko NU sigaru-garu, engkani mallempu, engkani menre. Jadi aja takkeda dessa kada, de, makko memetti ero dasarna. Dasar pembentukanna makko metti ro kada terima manemmu iya tu, nasaba engka manemmu dasarna na iya tu. Iyana tu ampai kami itu begitu, Pak. Iya ko itarima, oh, engka pendapat makko engka mau palabai. Aja na tamparangi pakkuaniro. Iya. Engka mattahayya nangka lupa-lupa limana maccenne-cenne aja na tamparang. Kami mau palabai makkoro. Iya. Aja na pada ro ke India. Dia tu naharangangi kedo pajjallo lupa-lupa. Naruntu te massempajang sidappena lupa-lupa pajjallo na najeppu narekko i menre makko. Ede nasaba mage tau materra ladda okko agama dalam kurang paham. Iyana tu maega makkokkoe. Materre'i na makurang paham. Oh, namoje tu to anu, Pak, makoto. Ko to makurang paham na marajaewa, rejji patuyewa. Oh, padani kisahna gurutta tu ko Bone. Arunna Bone, demi aja ni, demi puasanna. Melli tedong maka raja, memang karoba. Oh, de cau raja tedonna. Nappa napodappu imang, makkeda gererang, tapi arua aseng tama. Makkeda Pu Imang, de na cocok pitu mi Puang, nasa cocok ni pitu ko tauwe pa mabiccu tedonna. Ya maloppo. Namo 10 ka jaji to. Apa nasang, enneng anakku, baineku ciddi, iya pitu ka. Berarti, aga senna, enneng, pitu, arua ka. De tu natama ciddi. Makkeda Pu Imang, ina de, iya kokki agamae Puang. Pitu mi tau tama, nasa de nakko. Cocok ni pitu ko bangsa nana tedongmu. Naga tu nasa tedongku de kacau raja. Namo 10 ka tama, de na melo Pu Imang gere. Yolli simange ciddi ciasi, Naseng engka imam makko naseng kunrunna jolo naseng olli pukali, yolli gurutta kali Bone. Tennai, wedding ga naseng Puang aruwaki tama ko tedong loppo. Makkeda gurutta wedding, weh, tassela maneng imangnge. Semaneng ke pendapat kiai lelengnge. Inri ro mala dasar, naka gurutta jolo-jolo, naya lo mitai. Gurutta mitai, wo, maraja tongeng tedong liwa tanrena. Makkeda gurutta, iya tu kan, iya karobangnge, olokolo iya karobangnge, iya tu isea matu ko suri munri. Meka taneki, Puang. Tullemo menreki tedotta ko makkita anrena. Nasa bae de ullei nasa Pak Kiai. Nasa cocok ni pale, talliang ya deng. Nasa ngadeng aga, nasa bembe lao talli ciddi, nangka taccekengi. Nasa tajenni. Laoni melli, laoni melli bembe, genna dia rua, apa oki bembe ipataba ciddi, pito ko tedonge. Makkeda guru tepukali. Aja nu mega bicara Pu Imang, de mulle kale mappagewang, tau makunru pahang. Ina de mukalasiagi, de mukalai. Jadi kadang otaknya ulama itu begitu, Pak. Ya, ko bangingi mappagewang, nakalasia sisagi. Nakada, "Oh, memi pakko aya tau e, Pak, cia cau e." Pak, kami itu tau mako tu, Pak, maka raja ewa, tapi dia pahangi. Iya. Jadi ini, tapi de to gaga ko laleng bata makkoro di. Iya. Jadi, itu kuncinya, Pak. Makanya gurutta itu begitu. Jadi upasengi, makkeda de, iya ko akkarobang, usahakan tagang kulliangeng. Iya ko istilahnya makkeda gurutta, yang penting purani mupalaba ciceng, cuma memang itu karobae disunnahkan setiap tahun. Pak, engka to tu maderri makkutanangi, kege pale yolo karobae nakikae, magi je napa ko mabbicara akika ko wettu karobae? Itu engka to biasa tanai ka iyaro naseng, kege pale yolo karobae akikae, makkeda de pale je pe akikae. Iya akikae ciceng ni seumur hidup. Yang penting puraki akikai, selesai. Makkeda pekko ni kode, akikai ni aleta. Nasana 50 apa ni lebbi taung umur, namo 60-na. Ah, hakika ko, aja mo tangundang. Aja mo toki makkeda, laoki hadere banre bembe untuk akika ambo upe, aja mo. Iya, akkeda banni syukuran, nappa tabici pui makkeda gere akika pui, Pak, de paje pura akika, iya. Pak, mega idi, tomatoa riolo de nakikaiki bembe, aga pale, manu ni. Cera luttu asenna, Pak, luttu paccerana. Iya, iyanatu nakkeda cera luttu, napodang matoki sitongenna maka deje natu mampu bembe na, jadi yang penting mappaddaraki jolo. Nah, iya, sebagai tanda kesyukuran. Nah, makkeda to panrita eppa tu ajena ko akika, gereni dua manu, naseng eppani ajena. Iya, nappa naseng cera luttu, apa de na mampu, gitu. Iya ko makkiro, tahakikaini aleta. Iya, idi na mahakika aleta, agere bembe ni. Takekaini aleta. De tona nitappa ulua. Pak, iya ko mikoko tu nitappa ulua, nakaroba pai pakeangi. De to, aja na tattappa ulua, cukup mengakika saja. Nasaba magai, iya tu tau jajie na de niakikai tergadai matteru. Nah, makkeda lain pangulutta Abu Hanifah na tergadai tauwe, de nalolongeng syafaat pahala tomatoanna. Nah, cuma memang, iya tu tomatoa tau maupa, iya tu Pak ko mega wijanna. Weh, bukan mai ko 10 anakna na massempajang maneng, weh, upa pa tomatoanna. Iya, iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, mega wija-wija, masempo dalle. Luar biasa itu to mega dalle itu, Pak. Iya, neko dua mi ciddi mi. Ekkoni. Dua mi anak ciddi kiru, ciddi gimpe. Gaga de sisa gerennuang. Iya, iyo pokong kamo, tapi dalle na to syukur na tu kongka. Iya, makanya, sekali lagi upasang ya, akkibuaki wasiat. Ini penekanan. Akkibuaki wasiat okko anakta. Mate kammaki na de nengka takkibua wasiat, istilahnya ku Imam Syafi'i de tu napalabai. Iya makkarobaki untuk orang yang meninggal ko degaga wasiatna. Iya ko Imam Abu Hanifah napalaba. Iya kibbuaki wasiat. Tapi ko anakta, Pak, iya ko kuilakkai iya makkibbuaki wasiat. Iya. Iya nak to mate nak baine sabbarani. Baine monrinna mani tu napakkaroba. Makko, iya pe ko anakta ka de na mabela. Iya ko lakkai iya baine makko to. Iya, namateki, Pak, idi aroanewe, nalakkai baineta, taniana idi napakkaroba, lakkainna mani. Iya, iyo pokona takka dega leppe'na. Iya, iya tu ampai upasa memang idi makkunrai, aja na mega ulawa tuli tataro gangka sikku ke tempele maneng. Pak, mammula metto dia matoa lino. Apa iya ulaweng itu makkalicubbu maneng. Ciddi bande na pita, ciccing, pita. Iya leangnge, ka rante. Kenri monro rante, ko allongnge, nallonna makkunrai aura. Anting-anting. Anting-anting aku doccilie. Na doccilie kan aurat. Potto. Na iya pergelangan tanganna makkunrai aurat. Jaji de tu gaga ulawenna makkunrai pita kecuali ciccing. Na iya makkokkoe pita manenni. Rantewe de na ilaleng monro, saliwenni. Mabbaju-baju jolo, nappa naggalo-galo. Itu, Allah engka tona pale anting-anting monro saliweng, saliwenna jilbab e nonroi. Ka malasa topa iye. Engkana, engkana. Makkedaka aro biasa, tau sigilingeng na otakna tu ko anting-anting monro saliweng, gina engkana makkokkoe. Iye, sigilingeng tongenni. Engkana runtu monro saliweng anting-antingna. Wih, okko mani jilbab ya gattungeng. Pottoi saliweng memang ni. Itu kere, itu kere. Padahal iyaro, iyanatu perhiasan de nakennai sekke, rantewe, antingnge, ciccingnge, pottoe, iyana ripake sessoe, de nakennai sekke iyatu. Iyako perhiasan telli nappa tataro botting pite nappa tapake, nakenna sekke iyatu, apa aset iya senna. Tapahangi, Bu, ah? Iya, Pak, makkunrai je tu mega ulawenna. Iya, apalagi engka sedding biasa ro napau Pak Bupati makkeda yang paling banyak aset emasnya itu orang Sidrap. Mega tongeng. Apalagi daerah Tanru Tedong, bawa nama Rawilo. Gitu. Iya, tapi samanna lette toni lo rappa sesa. Iya. Jadi makanjaki he, mapparingerang aya. Iya tu lawang nakenna sekke itu. Nakenna, Pak, iya mitu pake matteru-teru tu de. Namake ga tau mepi lo bottingeng nappa napake. Mettangi de na napake na iya napakena. Nakenna sekke. Magi na ciccingnge ya pitang. Nasaba iya niro mabbicara. De na namega pakkutanana te ko makkeda, de na naganggui makkunraie. Apa iya na macciccing na, jari manis na napacciccing, makkeda, "Oh, tau engka lakkainna, aja muganggui." Iya nako anak lima na macciccing kada, "Oh, anak dara mopa iya, depa gaga taro-taro ji." Iya ko pajjallona na pacciccing, "Oh, purani engka lettuki, dewi pernah pura kawing." Iya, iya ko datu limanna, "Oh, janda iya." Kan manessa. Iya. Magi ibu, mau nappa lette ciccing. Iya. Ah, gimana satu nappa sampai romata di mana makkunrai, "Oh, janda iya." Pa okki datu limanna monro. Iya ko ke jari manisna, "Oh, tau engka lakkainna iya." De na gaga tau ganggui. Iya. Iya, makkokkoe na napaciccing maneng, onro to na malasa ulu te, ya, dara gaji iya janda ge. Degaga. Itu kare. Ini nonro iya masalah ini. Iya. Tapi kan de tapahang itu. Iya. Masalah meti makkunrai, Pak, de na cocok. Iya. Ya, makanya upasangi, iya ro. Ini yang terakhir, ini sudah masuk waktu suruh, sudah lewat masih ini. Pasangi anak-anak ta, tapaggurui makkaroba, tapaggurui. Iya ko mengka masagena tapatamai. Iya mi je tu namawatang karobai ko macabe pi makkaroba te napa to sappa dui. Iya ko itaro-taroang memang idi, insyaallah de na marejjing. To? Taro-taroang memang itali 200 sebbu siulang, insyaallah. Na 2 juta 600 na, 2 juta 400, na 2 mi juta setengah pakkamajana, tengkala na tujuh. Siddi tau kan? Iya, ini penting saya wasiatkan atau usahakan ero. Tagangkulleangengngi istilahnya. Nasaba iya ibadah luar biasa, Pak. Masih jaladda lettu appalanna. Pak, makkeda Nabitta, depa namitti darana olokolo okko lettu ko tanae, lettu ni pahalana ki olona Puang Allah Ta'ala. Cepatnya itu sampai pahalanya kurban itu. Dan upoda tokki, makkeda iyaro ko makkarobaki, aja tabalui balulanna. Suroki Nabitta lemme'i. Nasaba makkutanai sahabat e makkeda, "Siaga ganna appalanna ero karobae?" Makkeda Nabitta, "Sejumlah bulu binatang kurban." Engka tau panrita makkeda, "Pada tongengngi ganna bulu-bulunna appalanna." Engka to makkeda, "De, bettuangenna de mulle bilangi onroi ganna, apa de gaga tau mulle bilangi bulu-bulunna sapingnge." Nah, makkiro, iya, dua makna itu. Engka makkeda, "De ni rulle bilang pahalana." Engka to makkeda, "De, siaga ganna bulu-bulunna." Iyanatu nangka pake makkeda, "De, iya ko makkaroba ko na saping limosin." Limosin biasana di? Iya tu makkeda raja ta 500 juta, pada sapinna presidengnge. Aja na saping akkoro talli ko iya, ko meki pake makkaroba. Magai, sapi balina. Elli gare ta 20 juta. Na daripada ro talli 500 juta na ciddimi. Iya ko 500 juta talli sapi bali siaga na tuju. Oh, ega paga. Ega mega bulu-bulunna iyaro 30 sapi nero ciddie. Pasti mega bulu-bulunna ero 30. Kan makkiro. Usahakan ni. Makkeda wedding melliki sapi tellu. Tellu sapi telli, tabage. Bangsana Pak Camat, Pak Dewan. Ya, wedding nelli mega ega. Iya. Padangka sapingnge ciddi. Maka tu tiga padangka sapi nasa paccio bana ciddi ko asa ko iya kunrupa. Itu. Tapi aja tu tersinggung ini padangka. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Salam. Iya. Iya. Iya, betul. Engka tau panrita makkeda termasuk cacat, engka tau makkeda de, karena dikebiri saja, manessa de gaga dua-dua, itu boleh. Tapi engka makkeda tidak, itu kalau dikebiri memang dilepaskan. Tapi ya ko siddimi, itu cacat. Ada yang mengatakan tidak sempurna, ada kan makkije. Iyaro wita tau panrita penjelasanna koro masalah ero makkeda, iya ko engka kekurangan yang bukan masuk dalam daging. To, kamakkoro, tidak masuk. Eka ko dauccilinna sope, tania daging okkoro. Atau icai. Ka tania daging kurang. Ah, iya miko ikko na pokki, wah, itu masalah. Maka makkiro. Ah, ada yang pakai hitungan itu. Jadi, iya ko iyaro, de napalabai. Iya ko makkedai, iyaro nak naita ro makkeda dikebiri. Saya pernah dapatkan itu penjelasannya itu, Pak. Makkeda, ada ulama yang tidak membolehkan ketika siwalimi. Betul, na makkeda ko makkedai dua-dua pa nasaba iya ko siddimi itu de nasukku. Iya, itu anunya. Engka makkeda palabai, kega alasanna nasaba pura lagi kabiri palaba, manessa dega dua-dua. Ega makkiro. Itu. Tapi makkeda si alasanna itu karena unsur kesengajaan dilepas. Beda kalau tidak dilepas. Ah, iya. Dia ko ya matika ki aja bana tak ada jolo ya rongkai cidi ro. Iya. Maderri je make tu tau mabbalu sapi, memang mabbalu sapi. Iya, na de na terala. Itu, itu, itu. Iya, maka sapinna makkoro tapi melo makkarobangi. Kemudian, sapi bira, sapi lai pada-pada hukumna, tidak ada bedanya. Makkeda kamagi ko sapi bira de no dipake makkaroba, dua-duanya boleh. Yang penting manessa de natampu. Tapi iya ko makkedaki yakingi de natampu, tagerei, natakko isessei sapingnge nengka janin ilalenna, aga naseng Nabitta, halal induknya sekaligus anaknya janinnya halal dimakan. Karena penyembelihannya mengikuti induknya. Ah. Iya miko tessangi makkeda matampu itagerei, maka madosaki, tapi tetap sah dimakan induknya, cuma janinnya tidak boleh dimakan. Ah. Tapi iya ko de tissangi tagerei, maka janinnya boleh dimakan. Cuma de kapan dulu di palaba di. Nah, itu lagi persoalannya. Tidak terbiasa dengan itu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.